Genesis, chapter 24. פרק כ"ד. Now Abraham, he was old, he advanced in the years, ואברהם זקן בא בימים, and Yahweh, he had blessed Abraham in the everything. ואדוני ברך את אברהם בכל. And he said, Abraham, too, servant of him, old one of house of him, ויאמר אברהם אל עבדו זקן ביתו, the one having charge on all of that to him, המושל בכל אשר לו, put now hand of you under thigh of me, שים נא ידך תחת ירכי, that I may make swear you by Yahweh, God of the heaven and God of the earth, ואשביעך באדוני אלוהי השמים ואלוהי הארץ, that not you will take wife for son of me from daughters of the Canaanites, אשר לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני, who I dwelling in midst of him, אשר אנוכי יושב בקרבו. but to land of me and to kindred of me you will go, כי אל ארצי ואל מולדתי תלך, and you are to take wife for son of me, for Isaac. ולקחת אישה לבני ליצחק. And he said to him, the servant, ויאמר אליו העבד, perhaps not she is willing, the woman, to go after me to the land, the this, אולי לא תובע האישה ללכת אחרי אל הארץ הזאת, to return, I am to return son of you ההשב אשיב את בנך to the land which you came from there. אל הארץ אשר יצאת משם. And he said to him, Abraham, ויאמר אליו אברהם, watch, as for you, הישמר לך, so that not you return son of me toward there. פן תשיב את בני שמה. Yahweh, God of the heaven, אדוני אלוהי השמים, who he took me from house of father of me, and from land of kindred of me, אשר לקחני מבית אבי ומארץ מולדתי, and who he spoke to me, and who he swore to me to say, ואשר דיבר לי ואשר נשבע לי לאמור, to seed of you I will give the land, the this, לזרעך אתן את הארץ הזאת, he shall send angel of him before you, הוא ישלח מלאכו לפניך, and you shall take wife for son of me from there. ולקחת אישה לבני משם. But if not she is willing, the woman, to go after you, ואם לא תובע האישה ללכת אחריך, then you will be free from oath of me, this, וניקית משבועתי זאת, only son of me not return you toward there. רק את בני לא תשב שמה. So he put the servant hand of him under thigh of Abraham, master of him, וישם העבד את ידו תחת ירך אברהם אדוניו, and he swore to him the matter, the this. וישבע לו על הדבר הזה. Then he took the servant 10 camels from camels of master of him, and he went. ויקח העבד 10 גמלים מגמלי אדוניו וילך. And all of good things of master of him in hand of him. וכל טוב אדוניו בידו. And he arose, and he went to Aram Naharaim, to city of Nahor. ויקום וילך אל ארם נהריים אל עיר נחור. And he made kneel the camels from outside to the city at well of the water. ויברח הגמלים מחוץ לעיר אל באר המים. For time of evening, לעת ערב.
for time to go out, the ones drawing water. לעצת השואבות. And he said, Yahweh, God of master of me, Abraham, ויאמר, אדוני אלוהי אדוני אברהם, give success, please, to face of me the day, הקרנה לפני היום, and do steadfast love with master of me, Abraham. ועשה חסד עם אדוני אברהם. Behold, I, standing by spring of the water, הנה אנוכי ניצב על עין המים, and daughters of men of the city coming out to draw water, ובנות אנשי העיר יוצאות לשאוב מים. and let him be the girl whom I shall say to her, והיה הנערה אשר אומר אליה, cause to bend, please, jar of you, that I may drink. הטינה חדך ואשתה, And she will say, drink, ואמרה שתה, and also camels of you, I will give to drink. וגם גמליך אשקה. Her you have appointed for servant of you, for Isaac. אותה הוכחת לעבדך ליצחק, Her you have appointed for servant of you, for Isaac. ובה אדע כי עשית חסד עם אדוני. And he, before he had finished to speak, ויהי הוא טרם כלה לדבר, that behold, Rebekah, coming out, והנה רבקה יוצאת, who, she was born to Bethuel, son of Milcah, אשר יולדה לבתואל בן מילכה, wife of Nahor, brother of Abraham, אשת נחור אחי אברהם, with jar of her, on shoulder of her, וחדה על שכמה. and the young woman, good of appearance, very, והנערה טובת מראה מאוד, maiden, and man not, he had known her. בתולה ואיש לא ידעה. And she went down toward the spring, ותרת העינה, and she filled jar of her, and she went up. ותמלא חדה ותעל. Then he ran, the servant, to meet her. וירוץ העבד לקראתה, And he said, give to drink me, please, little of water from jar of you. ויאמר, הגמיעיני נא מעט מים מקדך. And she said, drink, Lord of me. ותאמר, שתה אדוני. And she hastened, and she lowered jar of her, upon hand of her. ותמהר ותורת כדה על ידה. And she gave to drink him. ותשקהו. When she had finished, to give to drink him, then she said, ותכל להשקותו ותאמר, also, for camels of you, I will draw, גם לגמליך אשאב, until, if they have finished to drink. עד אם כילו לשתות. So she did quickly, and she emptied jar of her into the throw. ותמהר ותער כדה אל השוקת, And she ran again to the well to draw, ותרוץ עוד אל הבאר לשאוב, and she drew for all of camels of him. ותשאב לכל גמליו, And the man gazing at her, והאיש משתאה לה, keeping silent, to know he had prospered Yahweh, journey of him, or not. מחריש לדעת, הצליח אדוני דרכו אם לא. And he was, as they had finished the camels to drink. ויהי כאשר כילו הגמלים לשתות, And he took the man ring of gold, ויקח האיש נזם זהב, half shekel weight of him, בקע משקלו, and 2 of bracelets on arms of her, ושני צמידים על ידיה, 10 gold weight of them, 10 זהב משקלם.
And he said, Daughter of who, you? ויאמר, בת מי את? Tell, please, to me. הגידי נא לי. There is house of father of you, place for us to spend the night. היש בית אביך מקום לנו ללין? And she said to him, Daughter of Bethuel, I, ותאמר אליו בת בתואל, אנוכי. son of Milcah, whom she bore to Nahor. בן מלכה אשר ילדה לנחור. And she said to him, Both straw also fodder much with us. ותאמר אליו גם תבן גם מצפו רב עמנו. Also place to spend the night. גם מקום ללון. And he bowed, the man, and he bowed down in worship to Yahweh. ויקוד האיש וישתחו לאדוני. And he said, Being blessed, Yahweh, God of master of me, Abraham, ויאמר, ברוך אדוני אלוהי אדוני אברהם. who not he has forsaken, steadfast love of him, and faithfulness of him, from with master of me, אשר לא עזב חסדו ואמיתו מעם אדוני. I, in the way he has led me, Yahweh, אנוכי בדרך נחני אדוני. house of kinsman of master of me. בית אחי אדוני. Then she ran, the young woman, and she told to house of mother of her, ותרוץ הנערה ותגד לבית אמה. about the things, these, כדברים האלה. and to Rebekah, brother, and name of him Laban. ולרבקה אח ושמו לבן. And he ran, Laban, to the man, toward the outside, to the spring. וירוץ לבן אל האיש החוצה אל העין. And he was, as to see the ring, and the bracelets, on arms of sister of him, ויהי כראות את הנזם ואת הצמידים על ידי אחותו. and as to hear him words of Rebekah, sister of him, to say, וכשומעו את דברי רבקה אחותו לאמור. Thus he spoke to me, the man. כה דיבר אלי האיש. And he went to the man, ויבוא אל האיש. and behold, standing by the camels at the spring. והנה עומד על הגמלים על העין. And he said, Come in, one being blessed of Yahweh. ויאמר, בוא ברוך אדוני. Why, you stand in the outside, למה תעמוד בחוץ? and I have prepared the house, ואנוכי פיניתי הבית, and place for the camels. ומקום לגמלים. So he went, the man, toward the house, ויבוא האיש הביתה. and he unharnessed the camels, ויפתח הגמלים. and he gave straw and fodder to the camels, וייתן תבן ומספו לגמלים. and water to wash feet of him, ומים לרחוץ רגליו. and feet of the men who with him. ורגלי האנשים אשר איתו. Then he set before him to eat. ויושם לפניו לאכול. But he said, Not I will eat until, if I have spoken words of me. ויאמר לא אוכל עד אם דיברתי דברי. And he said, Speak. ויאמר דבר. So he said, Servant of Abraham, I. ויאמר עבד אברהם אנוכי. And Yahweh, he has blessed, master of me, greatly. ואדוני ברך את אדוני מאוד. And he has become great, and he has given to him flock and herd, ויגדל וייתן לו צאן ובקר. and silver, and gold, וכסף וזהב. and male servants, and female servants, ועבדים ושפחות. and camels, and donkeys. וגמלים וחמורים. And she bore Sarah, wife of master of me, son, to master of me.
ותלד שרה אשת אדוני בן לאדוני, after old age of her, אחרי זקנתה. and he has given to him all of that to him. וייתן לו את כל אשר לו. And he made swear me, master of me, to say, וישביעני אדוני לאמור, not, you shall take wife for son of me from daughters of the Canaanites, לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני, who I dwelling in land of him. אשר אנוכי יושב בארצו. If not, to house of father of me you shall go, אם לא אל בית אבי תלך, and to clan of me, ואל משפחתי, and you are to take wife for son of me. ולקחת אישה לבני. And I said to master of me, ואומר אל אדוני, perhaps not she will come, the woman, after me. אולי לא תלך האישה אחרי. But he said to me, ויאמר אלי, Yahweh, who I have walked before him, אדוני אשר התהלכתי לפניו, he will send angel of him with you, ישלח מלאכו איתך, and he will make succeed way of you, והצליח דרכך. and you shall take wife for son of me, ולקחת אישה לבני, from clan of me, and from house of father of me. ממשפחתי ומבית אבי. Then you will be free from oath of me, אז תנקה מעלתי, when you come to clan of me, כי תבוא אל משפחתי, and if not, they will give to you. ואם לא ייתנו לך, Then you will be free from oath of me. והיית נקי מעלתי. And I came the day to the spring, and I said, ואבוא היום אל העין ואומר, Yahweh, God of master of me, Abraham, אדוני אלוהי אדוני אברהם, if are you now making succeed way of me, אם ישך נא מצליח דרכי, that I going on her, אשר אנוכי הולך עליה, behold, I standing by spring of the water, הנה אנוכי ניצב על עין המים, and he happened, the young woman, the one coming out to draw, והיה העלמה היוצאת לשאוב, and I said to her, give to drink me, please, little of water from jar of you. ואמרתי אליה, השקיני נא מעט מים מקדך, And she will say to me, both you drink, and also for camels of you I will draw. ואמרה עלי גם אתה שתה וגם לגמליך אשאב, She, the woman, whom he has appointed, Yahweh, for son of master of me. היא האישה אשר הוכיח אדוני לבן אדוני. I, not yet, I had finished to speak in heart of me, אני טרם אכלה לדבר אל ליבי, and behold, Rebekah coming out with jar of her on shoulder of her, והנה רבקה יוצאת וחדה על שכמה, and she went down toward the spring, and she drew. ותרד העינה ותשאב, And I said to her, give to drink me, please. ואומר אליה, השקיני נא, And she did quickly, and she let down jar of her from on her, ותמהר ותורת כדה מעליה, and she said, drink, ותאמר שתה, and also camels of you I will give to drink. וגם גמליך אשקה, So I drank, ואשת, and also the camels she gave to drink. וגם הגמלים השקעת. Then I asked her, and I said, daughter of who you? ואשאל אותה ואומר, בת מי את? And she said, daughter of Bethuel,
son of Nahor, ותאמר בת בתואל בן נחור, whom she bore to him Milcah. אשר ילדה לו מילכה, So I put the ring on nose of her, ואשים הנזם על אפה, and the bracelets on arms of her. והצמידים על ידיה. Then I knelt down, and I bowed down in worship to Yahweh, ואכות ואשתחווה לאדוני, and I blessed Yahweh, God of servant of me, Abraham, ואברך את אדוני אלוהי אדוני אברהם, who he led me on way of faithfulness, אשר הנחני בדרך אמת, to take daughter of brother of master of him, for son of him, לקחת את בת אחי אדוני לבנו. Then now, if are you doing steadfast love and faithfulness with master of me, ועתה אם ישכם עושים חסד ואמת, את אדוני tell to me, הגידו לי, and if not, tell to me, ואם לא, הגידו לי, that I may turn to right hand or to left. ואפנה על ימין או על שמאל. Then he answered Laban and Bethuel, and they said, ויען לבן ובתואל ויאמרו, From Yahweh he came, the thing. מאדוני יצא הדבר, Not we are able to speak to you, bad or good. לא נוכל לדבר אליך רע או טוב. Behold Rebekah before you. הנה רבקה לפניך, Take and go, קח ולך. and let her be wife to son of master of you, ותהי אישה לבן אדונך, as he has spoken, Yahweh. כאשר דיבר אדוני. And he was, as he heard, servant of Abraham, words of them. ויהי כאשר שמע עבד אברהם את דבריהם, And he bowed in worship toward ground to Yahweh. וישתחו ארצה לאדוני. And he brought out the servant objects of silver and objects of gold and garments. ויוצא העבד כלי כסף וכלי זהב ובגדים. And he gave to Rebekah, וייתן לרבקה. and precious gifts he gave to brother of her, and to mother of her. ומגדנות נתן לאחיה ולאמה. And they ate, and they drank, he and the men who with him. ויאכלו וישתוהו והאנשים אשר עמו. And they spent the night. וילינו. When they arose in the morning, then he said, ויקומו בבוקר. Send away me to master of me. ויאמר שלחוני לאדוני. And he said, brother of her, and mother of her, ויאמר אחיה ואמה. let her remain, the young woman, with us days, or 10, תשב הנערה איתנו ימים או עשור. after she may go. אחר תלך. But he said to them, not delay you me, ויאמר עליהם אל תאחרו אותי. since Yahweh, he has made succeed way of me. ואדוני הצליח דרכי. Send away me, that I may go to master of me. שלחוני ואלך לאדוני. And they said, let us call to the young woman, that we may ask mouth of her. ויאמרו נקרא לנערה ונשאלה את פיה. And they called to Rebekah, and they said to her, ויקראו לרבקה ויאמרו אליה. you will go with the man, the this. התלכי עם האיש הזה. And she said, I will go. ותאמר אלך. So they sent away Rebekah, sister of them, and one nursing of her. וישלחו את רבקה אחותם ואת מניקתה. And servant of Abraham, and men of him. ואת עבד אברהם ואת אנשיו. And they blessed Rebekah, and they said to her, ויברכו את רבקה ויאמרו לה. sister of us, you.
אחותנו את, be to thousands of 10,000, היי לאלפי רבבה, and may he possess seed of you, gate of one's hating of him. וירש זרעך את שער שונאיו. Then she arose, Rebekah, and young women of her, and they rode on the camels. ותקום רבקה ונערותיה ותרכבנה על הגמלים, And they went after the man. ותלכנה אחרי האיש, Thus he took the servant, Rebekah, and he went. ויקח העבד את רבקה וילך. Now Isaac, he had come from to go Beer Lahai Roy, ויצחק בא מבו, באר לחי רועי, and he dwelling in land of Negev. והוא יושב בארץ הנגב. And he went out, Isaac, to meditate in the field, to turn evening. ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב, And he lifted up eyes of him, and he saw, and behold, camels coming. ויישא עיניו וירא, והנה גמלים באים. And she lifted up Rebekah, eyes of her, ותישא רבקה את עיניה, and she saw Isaac. ותרא את יצחק, And she got down from upon the camel. ותיפול מעל הגמל. And she said to the servant, ותאמר אל העבד, Who, the man, that, מי האיש הלזה, the one walking in the field to meet us? ההולך בשדה לקראתנו? And he said, the servant, He, master of me. ויאמר העבד, הוא אדוני. So she took the veil, ותיקח הצעיף, and she covered herself. ותתכס. And he told the servant to Isaac all of the things that he had done. ויספר העבד ליצחק את כל הדברים אשר עשה. Then he brought her, Isaac, toward the tent of Sarah, mother of him. ויביאיה יצחק האוהלה, שרה אמו, And he took Rebekah, ויקח את רבקה, and she was to him to wife. ותהי לו לאישה, And he loved her, ויאהביה, and he was comforted, Isaac, after mother of him. וינחם יצחק אחרי אמו.